Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Uzak Şehir dizisinin oyuncuları Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba'dan yeni dizisinin kamera arkasından yepyeni görüntüler geldi. Uzak Şehir dizisinin kamera arkasından gelen görüntüleri sizlerle paylaşıyorum. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenip paylaşmayı, bize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler.